Halleluiah. Lungdam ei, tuni-in ah chairman hong sepsak siapa zong lungdam ei, khatvei khutbetna tawh hong muaksak vo. Lungdam ei, siapa zong Topa thupha piaksak ta hen o. Tuni-in ah khat le khat na kinawhsiat unla. Ken hong gen ning e na kici dih uh. Khat le khat na kibansak unla maw. Jesu Khrist kiang pan hong pai lungnopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen na kici vo leh. Amen. Lungdam ei, na tu kik vo leh. Shalom. Shalom. Shalom nopna thupha mimal kim tungah hong tung ta hen. Online pan hong ente tungah zong shalom nopna thupha note tungah hong tung ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni-in ah hih takah ZBC Motorsa pawlpite tawh zong Pasian biakhawm dingin ah na hunte uh hong khenin ah hun manpha tak nong piak manin ah zong lungdam ung e cih tua hong gen nuam ing. Tu kha pen bang kha hi ta leh? December in ah, December kha hong tun tak ciangin ah bel i lungsim khat bel bang ci, nosuah in ah, nosuah mate. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah Jesu hong suahna thu khawng mah gen dingin ah tuni-in ah hong ngaihsun ing ei. Lai Siangtho media te in ah a lem le hong na suahsak khel la, tuni-in ah Lai Siangtho mun nih simkhawm ni. Media te in ah hong suahsak khit ciangin ah i vekpi-in ah simkhawm ni maw? Ready hia leh? Sim ni leh. Nungak khat gai, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm cihna ahi hi. Luka lian 2 nang sim lai ni, a nuai-a pen. Ahi zongin lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna i biak Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah lungdamna thuthak ahi zongin ah Emmanuel Pasian tuni-in ah nang le kei tungah hong om tawntung ta hen. A thakin ah i lungsim sungah, innkuan sungah hong nosuah ngiat ta hen. Tuni-in ah i tukum kum bei kuan zong ahi mah bangin ah tuni-in ah i kikup dingin ah Pasian kammal genna ah i neih dingin ah a thulu dingin ah bang hong telkhia ka hiam cih leh, media te in ah next ah hong paisak un la. Tuni-in ah Pasian kammal genna dingin ah a thulu ding kong tel bang hiam cih leh, eite tawh hong omkhawm nuam Jesu. Halleluiah. Tuni-in ah nang tawh kei tawh hong omkhawm nuamin vantung nopna nusia in ah leitungah hamsapi, gentheipi, nopsa lopipi in ah nang le kei hong it luat manin ah vantung panin ah leitungah hong pai a, tuni-in ah eite in ah Jesu a don hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mipilte ahi zongin ah, nungzuite, tuucingte ahi zongin ah, kumpite a kipan tuni-in ah Jesu hong suahna a don dan damdamin ah gensuk ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Dena i pulak ziahziah kammalte ahi zongin ah December kha khawng hong tun tak ciangin ah i lungsim pen nosuah mahmah in ah, lampi khawngah vakin ah hi leng, cikmah hunin ah a kizem ngei lo khat pen December kha khawng hong tun tak ciangin ah, lungdam bawl khawng nai tak ciangin ah singkungte zong pen a etlawm thei penpen in ah kizem in ah om hi. Tuate bang hang hiam cih leh i Topa Jesu hong suak a muak hi mawk ahi ve. Innte zong i et tak ciangin ah etlawm thei mahmah in ah, tuni-in ah hih tak zong ei biakinn te en leng zong pen cikmah hunin ah a om ngei nai lo, a tunglam bangah nitak khawng hun na ngah leh na na pai un lai a, a tung khawng bang na na en le uh cin tang hi mawk ahi ve, kizem. A hoih thei penpen in ah a kizem hi mawk hi. Innsung khawng zong lut leng, i lut ciangin ah bang ci ta, hih biakinn sung bang i lut tak ciangin ah i lungsim sungah meh i muh phetin ah bang hong om ai ta, Christmas ahi na. Jesu hong suahna pen i lungsim ah om mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu hong suahna thute mah tuni-in ah gen ding hi hang. Hih takah Christmas i cih pen i gen i theihtheihsa hi mah bangin ah laimal kam nih a kigawm hi a, Christ le Mass a kici hi-in ah tuate a tom, hong gen nawn kei ning in ah, Christmas a kiciamteh masak hun pen bang kum hiam cih leh AD 597 kum in ah, England gamah Kent khuapi sungah Christmas ci-in ah a kiciamtehna a masa penpen ahi hi. Bang hangin ah tua takah Christmas ci-in ah kiciamteh hiam cih leh Augustine in ah tua hun sungin ah, tua kum in ah mi 10,000 pen tuiphum hi ci ei ve, mi 10,000. Christ le Mass a kigawm ahi mah bangin ah, Christ pen Jesu hi a, Mass cih tak ciangin ah pawipi ahi mah bangin ah, AD 597 kum in ah Augustine in ah mi 10,000 na na tuiphum in ah tua panin ah, Christmas a masa pen na kiciamteh hi. Tua ciangin ah leitungah ka kankan tak ciangin ah Google khawng zongin ah ka et tak ciangin ah leitungah Christmas a sau bawl penpen ci ding hiam, Jesu i hong suahna, lawptakin a kithawi penpenna mun pen bang khua bang gam hiam cih leh Philippines ahi hi. Philippines ah pen September kha ni 1 ni panin ah January kha ni 9 ni dong pen meitang sak hi kici ei. Khua khempeuh ah, lampi khempeuh ah, inn khempeuh ah Christmas mei pen kitangsak in ah Jesu hong suahna, leitung lungdam cihte a kipan la tampi tak kihong in ah tua na kibawl hi ci. Tua pen leitungah a sau penpen Christmas a kibawlna ahi hi. Eite in ah December kha hong tung ta, a ni bang paipai kei ta, tuni-in ah Jesu hong suak pen kum 2000 lai-in ah hong suak khin hi napi, ahi zong tuni-in nang le kei in ah tua Jesu hong suahna a thakin ah dawng dingin ah kiging hiam? Mi tampi tak en lehang, state tuamtuam ah ahi zongin ah, dena i gente, Philippines te khawng ah zong a sau thei penpen, a nop thei penpen ah Jesu hong suahna kidon ahih leh tuni-in ah hih takah hong kikhawm, online pana hong ente in ah Jesu a suaksak dingin ah tuni-in ah i lungsim ah i kiging hiam cih question i kidot dingin ah tua ka deih ahi hi. Jesu hong suahna pawi cih mah bangin ah tuni-in ah tu kha pen a ni pen mipilte in ah 25 ni ci-in ah a kiciamteh hi. Ahi zongin ah Jesu hong suahna lian pen a ni kithei lo ahih manin ah khuadam hun pen hi ci-in ah a kingaihsun ahi a, khuadam hun pen ahih leh tu lai siangtakin ah ei a dingin ah December kha ahi hi. Online khawng khat veve i et tak ciangin ah mi thuduhte ci ding maw, ahih kei leh, Pasian thu a thei nuam taktak lo ci ding maw, ahih kei leh mi pawlkhatte in ah bang hangin ah 25 ni-in ah lungdam bawl kibawl sese hiam cih pen dotna om a, amau khial tuan lo hi. Ahi zongin ah a ni a kha pen Pasian bekin thei a, mipilte in ah khuadam hun lai santak ding hi ci-in ah a ngaihsutna tawh lungdam bawl pen 25 ni-in ah a kibawl ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu i hong suahnate gensuk ding hi hang. Jesu hong suahna pen khat veivei ngaihsun lehang, Lai Siangtho sung ka sim tak ciangin ah lamdang sa mahmah ka hi ve. Mipilte tungtawn panin ah a pilna uh tawh kituakin ah Pasian in ah aksi zangin ah thu musak hi. Amah pen pil ahih manin ah, amah pen aksi lam a siam ahih manin ah, aksi pen a tuam deuh in ah hong tangsak a, tua in ah mipilte tungah a kilatna aksi ahi hi. Tua ciangin ah a nihna ah bang om hiam cih leh, tuucingte kiangah vantungmi zangin ah Pasian in ah a tapa Jesu hong suah ding pen vantungmi tung panin ah hong kilangsuk a, aw tawh hong kilangsak hi. Ei khawng in ah ngaihsun lehang, aksi khawng hong kilang leh, ei hua aksi golsa me kici ziau ding ahi ve maw? Mipilte tungah a pilna tawh kituakin ah Jesu hong suah ding pen Pasian kilangsak a, a nuntakna a niam penpen, a hai penpen, bangmah a thei lo tuucingte nuntakna ahih leh pen a niam pen ahi mah bangin ah, tua tawh kituak dingin ah amau in a theih dingin ah Pasian in ah vantungmi zangin ah aw tawh na gen a, tua bek loin ah aw tawh a gen bek tawh lungkim loin ah Jesu na muh tak ciangun ah ama pen tua dan tua dan, bawng a nekna kuang sungah kisia ding ci-in ah step by step ah a details takin ah na hilh mawk hi. Mipilte ahih leh hilh lo hi. Tuucingte ahih leh hilh hi. Tua ciangin ah a thumna ah Herod in ahih leh amah tawh na kilang lo a, hih takah introduction ah i pai nopna khat a gen lai lehang, Jesu ahih leh Pasian in ah a kiphasak, a kipilsakte tungtawn panin ah amau i a pilna kisak theihna tungtawn panin ah Pasian in ah Jesu suah ding pen na kilangsak het lo mawk hi. A niam pen mahte na na zangin ah, aina, a kihisak liauluau cih khawng, pilna siamna a kineisak cih khawng, ahih kei leh neih le lam a hau viavuate tungtawn panin ah Jesu hong suah ding pen na kilang masa het loin ah tuucingte, mipilte, a zatnopte tungtawn panin ah Jesu hong suah ding pen na kilang ahi hi. Tua ahih manin ah nambat khatna media-te in hong paisak un la. Hia a limte bel Google pan a ka lak ziau hi maw. Tua ahih manin ah hoih zong hoih lo mai thei. I tel theih ding a ka lak hi. Khatna ah tuucingte in ah hong suak Jesu a dawnzia Luka sungah i et tak ciangin ah kimu hi. Den a i gen ahi, tuucing ahih leh a pil mahmah tawh hong i pen tuucing lo hi. Siate zong ahih kei leh online khawng pan ngai le uh cin zong tuucingte nuntak zia pen tampi tak hong kigen khin ding ahi ve. Na zak uh zong tampi tak om ding. Tuucingte pen PhD ngah hi ei cih bang om lo ahi ve. Ahih kei leh mipil misiam Sydney khawngin tuucing hi ei, hausate in tuucing hi ei cih khawng om vet lo ahi ve. Hih hun lai-in ah zong tuucingte pen mi i a pampaih mite, a guallel pente man tuu a cing ahi hi. Hih ka sim tak ciangin ah bang ka lungsim ah hong suak hiam cih leh kei zong inn lamah ko bel lawi cing e maw, lawi. Kawlzang khua bel bawng kicing ci ni, ko bel ko omna mah lawi kicing in ah. Lawi i cinna ah zong pen bang hiam cih leh a guallel tata pen sawltak a kizang sese hi ve. Lawi cing zong a gupgup a om nong dep in ah ketten wan cih khawng mai a tuamtuam e. Tua lakah zong a thahat lo pen, kilainam le zong hong thuk zo lo ding pen mah, a guallel pen mah pen na khat peuh sawltak zang a kizang ahi ve. Ka lungsim ah tua hong lut dide hi ka sim leh. A guallel pente mah, mite simmawh pente mah tuucing in ah a kizang ahi hi. A Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Luka a lian 2 a neu 8na khawng panin ah en suk lehang, vantungmi in ah tuucingte a hopihna pen kimu hi. Tuucing uh ahih manin ah gamlakah om uh hi. Sun le zanin ah a tuute uh gamsate ahi zongin ah, uigilo a kipan sahangte, humpite in ah a nek ding pen lau uh ahih manin ah, ihmu zong ihmu ngam lo liangin ah, sun le zanin ah a tuute uh a cing nuntakna tawh a nungta uh ahi hi. Gamlakah amah bek kikoih ahih manin ah zong lau mahmah uh hi. A lau mahmah kawmkal uah bang om hiam cih leh, vantungmi thakhat thu in ah bang hong gen hiam cih leh, vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thu thak khat ka hong puak hi," na na ci hi. Thakhat thu in ah kigen ahih manin ah amau pen lau mahmah uh hi. Gamlakah i pai tak ciangin ah, gamdai khawngah pai lehang pen ciangkang khat kliksa, a kei leh nahte khat hong kei leh kian in ah kilau ahi na. Tua mah bangin ah amau pen gamlak ahih manin lau in ah om uh hi. Ahi zongin vantungmi in ah, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thu thak khat," ci pen tua pen lungdamna thu ahi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. A suahna ah, a muh nangin ah i cin den a i gen mah bangin ah, a lim tawh tua bangin ah step by step na na lakto in ah na na om hi. Tuucing dinmun i cih tak ciangin ah i gensa mah bangin ah a nuntakna a niam penpen dinmunte ahi hi. Hih tah bang musak hiam cih leh ute naute, a kiniamkhiat mite tung bekah Jesu a ta na na hi mawk hi. Tuucingte zong a nuntakna niam lo mahmah ahih manin ah, Pasian in ah vantungmi sawl in ah amau nuntakna tel lo mahmah ahih manin ah, amau nuntakna tawh kituak dingin ah vantungmi in thu hilh a, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding na na ci hi. Nang le kei zong i nuntakna tualniam mahmah kisa in ah i om lai siangtakin ah vantungmi in tuni in ah lau kei in, halleluiah. Note hong lungdamsak ding, hong suaktasak ding tuni in ah Jesu hong suak zo hi ci. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Lungsim a niam mite kiang bek Jesu lut thei na na hi mawk hi. A kiniamkhiat mite tung bek ah Jesu a ta na na hi mawk hi. Khonte en lehang, lui khawng zong i et tak ciangin ah, lui pen a niamna panin a sanna kahto hi cih pen om ngei lo mai na. A niam mahmahna panin a vilsa a sanna mah kahto ei ci-in ah tui pen tana om ngei lo ai ve. Tui ahih leh a sanna mun panin a niamna lam manoh in ah hong luang hi. Tua mah bangin ah mihingte zong a niam penna munah tuni-in ah Jesu a ta bek ahih manin ah i lungsimte tuni-in ah bangin ah om hiam i kingaihsut ding pen ka deih ahi hi. Neih le lam a kicing viavua, neih le lam a hau, sum le pai a nei te na pen Jesu pen phawk kha het lo hi. Dena i gen, tui pen a niamna panin ah a sanna luang to lo a, a sanna pan a liamna a luang suk mah bangin ah Jesu a zongin ah a kiniamkhiat mite tungah Jesu ta ahih manin ah amaute innkuan sungah Jesu teng nuam a, nuntakna pia nuam ahi hi. Tua in ah Jesu pen vantung nopna nusia in ah nang le kei hong it manin ah a namsia mahmah, a kihhuai mahmah, nang le kei dinmun ah hong om khoppih Jesu bawngkuang, bawng an nekna kuang kisial a, bawngbuk ah hong suak ahi hi. Tua tuni-in ah Jesu a dot hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciang vantung mite zong bang ci, lau kawmsa mah in ah vantung mite le vantung mite thakhat thu in ah hong tuak suk in ah, van a sangbel na om Pasian minthang ta hen ci-in ah tuni-in ah den ah i ot thute mah hong ngawng un ah, vantung mite thakhat in ah a ciah khit phet un ah, tuucingte zong kikum khawm in ah Jesu a kisialna, a suahna munah va pai in ah va en uh hi. Hih takah vantung mite in a gen thu pen tuucingte in a zak a bang hiam cih leh, hei tuucingte aw, note tuni a kipanin ah tuucing panin ah na zau khang ding hi. Inn hoih a na teng ding uh hi. Pilna siamna na ngah ding uh hi. Note tu a kipanin tu na cing nawn kei ding uh hi ci hi lo in ah, note hong honkhia ding Emmanuel Pasian tu note tungah hong suak zo hi. A lim in hih bang hih bang hi ci-in ah na na gen ahi hi. Amaute in ah nisim in ah a ngak uh Messiah hong pai ding hi, Messiah hong suak ding hi ci-in a ngak uh sawt ta a, tua tungtawn panin ah Jesu a suahna vantung mite tung pan a kilang ahi hi. Note inn hoihna na teng nang uh cih bangin ah lungdamna hi loin, note pilna siamna na ngah nang uh cih bangin ah lungdamna hi loin ah, note hong suaktasak ding. Halleluiah. Tua suahtakna thupi hi. Halleluiah. Tua suahtakna tuni-in nang na deih ahi, nang na deih hiam? Nang innkuan sungah suahtakna om ding na deih ahi hiam? Tua na deihna ka ahih leh tuni-in nang innkuan sungah Jesu hong suak dingin ah na kiangah om khin ta hi. Halleluiah. Na lungsim sung na hon ding pen thupi ahi hi. Tua ahih manin ah vantung mite a ciah khit tak ciangin ah tuucingte zong thakhat thu in ah amaute hong kikaikhawm in ah, huatah a lim ah i muh mah bangin ah Jesu i a suahna munah hong pai in ah hong bia uh hi. A mai-ah hong kun uh hi. Praise the Lord. Bangzah takin ah na lungsim sungah na mitkha bang ngaihsun le uh cin, bangzah takin ah etlawm ahi hiam? Ahi na, Mangla kisa, worthy is the Lamb, mete. Hi maw kai ve. Pasian pen bangzah takin ah, Jesu hong suak Jesu pen bangzah takin ah etlawm manpha ahi hiam cih pen kimu thei hi. Tuucingte in ah amau i zak bek tawh hong khawl lo in ah, vantung mite in a gen thute mah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, amau i thu, a thu gente mah gen in ah, America gen in ah, Jesu hong biak khit tak ciangun ah amaute hong paikhia ci hi. Hong paikhiatna tua a zak thute mah bangci mite kiangah gensawn hi mawk hi. Halleluiah. Nang le ken i zak thute mite kiangah i gensawn ta hiam? Ci pen dotna hi pai ve. Lungdamna thu gengen zaza napi hangin ah i lungsim sungah teng nai lo ahi hiam? Amaute nungzuite in ah a zak uh thute pen a lungsim vuah tengin ah mite in ah suahtakna, mite in ah lungnopna, mite in ah amaute a laulawngsak thei ngaihsutna panin ah lungnopna a ngah nang na vantung mite in a gen a na hi hi. Tuucingte in ah tua bangmah na pulak in ah mite in ah lungdamna thu na na za uh hi. Tuucingte in lungdamna thu a gente a zakna uh panin ah a lungsim uh a ngaihsutna uh kikhel hi mawk hi. Halleluiah. A lungsimte uh na kikhel in ah a lungsimte uh nuamsa, lau cih zong om nawn lo, suakta citak suakta hi mawk ahi ve. Tuu a cinna va zong pen lai-a ka simna khat ah bang om hiam cih leh, a beisa hun in ah tuu a cinna a lana uh teng pen Jesu hong suah ni kipanin ah beisiang hi ci-in ah lai na ki-at mawk hi. Jesu hong suak, tuma kum 2 lai-a hong suak pen nang le kei i lungtang sungah hong suak takpi mah hiam? Christmas khawng, lungdam bawl khawng, December kha khawng, kum tua zah vei bawl cih i kisiahpih lau lo khak zenzen a tuni in ah i lungtangah Jesu hong suak takpi hiam cih bek kingaihsun thupi mahmah hi. Vantung mite in ah a paikhia khit tak ciangin ah nungzui, tuucingte in ah a zak uh kammal bangin ah amau nuntakna kikhel in ah lungdamna thu a gen mah bangin ah tuni in ah nang le kei in ah i zak thute nuntakpih in ah mite a hawmsawn zo ding biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Vantung nopna nusia in ah leitungah nang le kei hong zong dingin ah hong pai Pasian tuuno, tuni in ah i lungsimte niamsak in ah i lungsimte khatvei kingaihsun pha in ah tua hong suak Jesu, eite tawh hong omkhawmna Emmanuel Pasian innkuan sung i mimal sungah hong suak ngiat ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua pen ka chet masa ahi hi. A nihna ah media-te hong paisak un la, mipilte in ah a dawnzia, mipilte in ah hong suak Jesu a dawnzia ci-in ah tuni in ah, a nihna in ah tua hong gen nuam ing. Hih takah hih pen controversial bang ci dia, a nawngkai mahmah thu khat hi in ah, bang hiam cih leh mipil kici in ah, ei theihna pen mipil thum kici hi ve maw? Tua mipilte pen kuate hiam cih leh Lai Siangtho siamte in ah a gen tak ciangin ah, khatna pen kuate hi ding hiam cih leh, khatpa pen India pan, khatpa pen hi leh Arabia pan, khat pen ahih leh Persia pan, ci-in ah mipilte in na na gen uh hi. In ah hih takah den ah i gen mipilte tungtawn in ah Pasian in ah aksi zang in ah hong kilangsak a, hih hun lai in ah mipilte ahih leh pen kumpinu khat in ah a kiciamteh ahi hi. A pilna uh tawh kituak in ah amau i a zia kumpinu khat mah in ah a kituak ahih mah bangin amaute pen mailamah bang thu piang ding, mailamah bangci bangin ah hun hong om ding cih pen aksi tungtawn panin ah amaute in ah thu a khen, thu a gente ahi uh hi. Hih takah Jesu hong suah tak ciangin ah hong kilang kik aksi pen Ezekiel in ah, Ezekiel a lian 10 a neu 18na ah, hih takah aksi pen Shekinah kici in ah, Shekinah pen min a kipuaksak hi in ah, tua Shekinah a deihna in ah Pasian i ompihna, Pasian i tenna, Pasian in ah Israel mite zan in ah meikhuampi tawh a makaihna cih bangin ah na kiciamteh a, tua pen Shekinah a kici ahi hi. In ah hih takah BC Tua Shekinah aksipi pen BC 586 kum in ah Jerusalem biakinnpi panin ah kilakhia hi ci hi ve. Israel mi khempeuh sal in ah kipaipih mang in ah, tua panin ah Shekinah a kici aksi, Pasian i tenna, Pasian i omna pen vantungah thakhat in ah kahto hi ci-in ah Ezekiel in ah a mangmuh ahi hi. Ezekiel a lian 10 a neu 18 ah i sim tak ciangin ah, Tua ciangin biakinn kong panin Topa minthanna paikhia in ci ve. Tua kipanin ah vantungah Pasian i minthanna, Pasian i ompihna pen Jerusalem panin ah a kahto pen Jesu hong suahtak ciangin ah a kilang kik pan ahi hi. In ah hih takah mipilte in ah Jesu kiang a tun theih nang un ah aksi tungah a kingak lo a phamawh ahi hi. Tuni-in ah eite i nuntakna, nisimin i nuntakna, Pasian bia-in ah i om lai siangtakin ah vantung gam i tun nangin ah i kingakna pen hih Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. Lai Siangtho na sim a, Lai Siangtho na zuih nak a ahih leh hih in ah vantung gam khut tawh bawl loh Pasian i inn ah hong tunpih ding ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih takah mipilte pen aksi a muh tak ciangin ah Persia pan hong pai, India pan hong pai, Arabia pan hong paite pen amah pen hong kikaikhawm in ah Jerusalem ah hong kituah uh hi ci hi ve. Jerusalem ah hong kituah uh in ah tai bangzah, ni bangzah hiang pan hong pai khit tak ciangin ah Jerusalem pen khuathupi ahih mah bangin ah Herod kumpipa in ah a ukna gam ahih mah bangin ah Jerusalem ah hong kitun tuah ngeingai in ah tua panin ah amaute in ah a beisa hun in ah a zuih uh aksi hong en nawn lo in ah tua hong suak Jesu pen, Messiah pen kumpi ding ahih manin ah kumpi inn sungah suak kha inteh ci-in ah amau i ngaihsutna tawm tawh Herod inn lamah hong pai in ah kumpipa inn pen hong lut mawk uh hi. Hih tah a dahhuai mahmah khat bang om hiam cih leh Herod i inn sungah ahih leh pen bang om hiam cih leh lungkhamna, lungnop lohna, lunggimna a kipan a tuamtuam, ei a lungsim uh a nop loh kumpi khat ahih hangin ah amaute in a ngakngak bek tham lo in ah amau i inn sung pen ahih leh gal le sa tawh ahi zongin ah kumpi a ukna gam sung ahih mah bangin ah a mite in ah ama thu a man hun om, a man loh hun om ahih manin ah ama inn sung pen lungkhamna, lungzinna tawh a kidim ahi hi. Mipil misiamte in ah hih tak a gen a kigen tak ciangin ah tua lai siangtakin ah mi pen a tawm pen 150 panin ah 200 bang hi ding hi kici hi ve. Bang hiam cih leh tua lai siangtakin ah pen tuni a dan bangin ah mei hoih bang om sese lo. Ahih kei leh lampi khawng a ka tai a ci khawng kibawl lo. Mual le guam kantan in ah a pai uh ahih manin ah gamlakah ahih leh tua hun lai siangtakin ah zong pen damiah tam hi ci mawk ahi ve. Gan gilo tam in ah lauhuai mahmah hi ci hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah a genna hih pen mi 150 pan mi 200 hi ding a ci-in ah a kiciamteh om a. Ahi zongin ah Lai Siangtho pawlkhatte ahi zongin ah mite in a genna mi thum hi ci-in ah na na kiciamteh hi. Bangbang ahi zongin tuni in ah i gen noppi in ah Lai Siangtho sungah i sim tak ciang mah in ah zong aksi hong zui in ah ci hi ve maw. Jerusalem panin ah amau i theih tawm ngaihsutna tawh Herod i inn sung hong lut mawk uh hi. Herod i inn sung hong lut tak ciangin ah bang hong om hiam cih leh Matthai a lian 1-na en le hang pen kimu hi. Kumpi Herod in hih thu amaute Judah mi kumpi dingin, Judah mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam panin ama aksi hong suahna ciang ka mu uh a, amah a bia ding hong pai ka hi uh hi, na na ci mawk ahi ve, mipilte in ah. Tua cih tak ciangin ah kumpipa pen bangci dah a lua hi ta hi ve. Ei, kei ka kumpi za hong lua ding, ahih kei leh ka za hong suankhia ding, ka ukna hong lakhia ding mipa hong suak hi ci-in ah ama lungsim sungah pen dahna, lungkhamna, lunghimawhna veve na na kidim ta hi. Tua ciangin ah Herod kumpipa in ah ama i ukna gam sungah siampite ka kaikhawm, thukham hilhsiate ka kaikhawm, man hi ci bangin ah hong dongto in ah a tawpna thukham hilhsiate, siampite in ah kamsang Mikate, Isaiah-te in ah a gen, Judah gam Bethlehem ah suak ding hi ci-in ah gen uh hi. Hih takah Herod i inn sungah hong lut lai santakin ah zong amaute lamah pi aksi pen in ah na ngak tiuteu hi ta pen thupi ka sa mahmah hi. Khat veivei eite zong i ngaihsutna tawh kalsuan in ah, ei hih theih banah kalsuan in ah khat veivei lampial kha thei hi hang. Lam i pialna panin ah tuni-in ah khat vei hong kihei kik inla, aksipi, Nisim na eite lam hong lak Lai Siangtho hong man kik in, halleluiah. Topa na nuntakna hong khel ding hi. Bangzah takin ah lampi khial in ah sawtpi vei tak Herod inn sung om ta se mah leh aksi in taisan lo a ngak tiuteu hi. Nang le kei zong bangtan vei Jesu taisan in ah, bangtan vei Jesu thu awlmawh lo in ah, Jesu hong gupkhiatna thute, hong suahna thute awlmawh lo in ah i omna panin ah khatvei hong kihei kik inla, tua aksipi hong en kik in. Halleluiah. Topa lam hong lak teitei ding ahi hi. Amen. Nang le nang pen khat veivei hi kisa, senpi kisa, na hihna ciang khat tung napi cin ah a tawp dong na tun zawh lohna pen aksipi na zuih loh man ahi hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Hong kihei kik inla tua aksipi hong zui in. Na innkuan sung, na nuntakna, i pawlpi sungah, na khua sungah nopna hong tung ding ahi hi. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah nungzui mipilte hong kileh kik in ah a tungah aksi in a taisan lohna a muh tak ciang a lungdamna pen kigen zo lo hi ci. Bangtan vei Jesu i nung le heksan hangin ah, bangtan vei Jesu thu awlmawh lo in ah, bangtan vei Jesu thu thudon lo in ah i om hangin ah tuni in ah na mai-ah Pasian kammal hong ngak hi. Pasian kammal na sim a, Pasian kammal nong mat kik a ahih leh a beisa na hamsatnate, na lungkhamnate, na lunghihmawhnate tuni in ah Pasian kammal in ah hong phisiangsak ding hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Mipilte tawh hong pai, hong pai in ah a tawpna Jesu hong suahna Bethlehem hong tung mawk uh hi. Bethlehem hong tun tak ciangin ah amah pen nuam mahmah, nuam mahmah in ah a puakte uh pen bangci hong suak in ah Jesu hong bia mawk uh hi ve. Mipil misiam vive uh hi. A pilna a siamnate uh i sik het lo in ah, a pilna a siamnate kisakpih thei het lo in ah Jesu hong khuk ding in ah hong bia mawk uh hi. Eite in i pilna i siamnate i kisakpih thei kha hiam? Na kisak theihpih ahih leh Jesu hong suak thei lo ding ahi hi tuni in ah. Mipil misiamte in ah amau i a puak paknamtui, hih ta paknamtui a cihna bang hiam cih leh kham tawh a kibawl paknamtui hi in ah, tua pen India pan a hong paipa in ah paknamtui tawh Jesu hong etlawmsak hi. Tua paknamtui in ah bang a cihnopna hiam cih leh Jesu pen kumpi ahihna hong lak hi. Thunei ahihna hong lak hi. Leitung khempeuh a ukpa hong lak hi ci-in ah na kigen hi. Tua ciangin ah celery paknamtui hi ci-in ah, celery paknamtui pen Arab gam pan a hong paipa in ah Belshazzar a kici pan ah celery paknamtui tawh Jesu hong etlawmsak hi. Hih paknamtui ahih leh meihal biakpiakna a kizang paknamtui ahi hi. Jesu hong etlawmsak in ah a siangtho a namtui biakpiakna in ah Jesu a lungkimsak lam hih paknamtui in ah, hih celery paknamtui in ah hong lak ahi hi. Tua ciangin ah a thumna ah mipil khat pa in ah Mara paknamtui kici in ah, tua pa pen Persia pa in ah hih Mara paknamtui tawh Jesu hong zem hi. Mara paknamtui ahih leh Mara cih pen a kha limlim ahih manin ah siangtho in a laina bang ci hiam cih leh Jesu singlamteh tungah a kikhah lai santakin ah dangtak a hong awng in ah tua a kipiap tui pen Mara paknamtui tawh a kigawm tui hi ci hi ve. A diakin ah hih Mara paknamtui pen bang a kizang hiam cih leh misite tua hun lai-in ah Israel mite pen a khakha bang a sih tak ciang a kikoih ahih manin ah a pumpi uh, a sisa pumpi a hoih loh nang ci-in ah tua Mara paknamtui tawh a kizem, a kizut ahi hi. Mipilte in gamlapi pek panin ah hong pai in ah Jesu hong mu in ah a puak uh vante tawh Jesu hong etlawmsak in ah hong zem uh hi. Tuni-in ah eite in bang puak i nei hiam ute naute? Pasian adingin ah a kilawm neih le lam i puak ding om lo hi. Ahi hang eite in ah khat bekbek nei hi hang. Tuni-in ah i lungtang ahi hi. Mipil misiamte in ah a neih lian pen tawh Jesu hong dawn in ah, Jesu hong zem in ah, Jesu hong namtuisak in ah hong um a, nang in ah tuni in ah na lungtang kongkhak na hon a ahih leh Jesu a don na hi. Jesu hong tam pelpel mawh a ding ahi hi. Jesu hong tam ngiat ding ahi hi. Tua in na lungsim na hong ngiat ding thupi hi. Tua ahih manin ah i lungsim pen Jesu hong sut theih nangin ah i hon ding pen thupi hi cih a nihna ka gen nuam hi. A thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, Herod kumpipa in ah Jesu hong suahna a dawn dan tuni in ah gen nuam ing. Herod kumpi in hong suak Jesu a dawn zia ci-in ahi takah Mate a lian 2 a neu 1 panin ah kimusuk in ah, tuni in ah hi takah den a mipil misiamte in ah Herod i inn ah hong om in ah, a dot tak ciangin ah khatna Herod pen hong heh hi. Khatna pen lungkim lo. A nihna hazatna lungsim nei. A thumna ah a kumpi kitokhom kinusia kisuankhia ding ahih manin ah ci-in ah thangpai in ah hong om hi. Jesu hong suak nangin Jesu Herod i dawn dan tuni in ah gen nuam hi hang. Hih ci bangin ah mipil misiamte in ah Herod inn ah hong pai in ah hong dot tak ciangin ah, sun le zan pen Herod ihmu thei lo hi ci hi ve. Lungkham a cih nang thei lo. A gente in ah mipil misiam vive ahih manin ah, mipil misiamte in ah a gen thute pen man hi cih pen thei ahih manin ah, hihte i thugen pen man ding hi ci-in ah a up banah, amah i a ukna gam sungah siampite ahi zongin ah, thukham in siate ahi zongin ah, a gen tawh kituaksa lo mahmah ahih manin ah, sun le zan in ah ihmu thei lo liangin amah pen hong om ahi hi. In ah amah i ukna gam sungah tom gen lehang kum 2 nuaisiah pen hong satlup that dingin ah pen thu hong pia hi. Jesu a dawnna pen hehna tawh na na dawn hi tuni in ah. Lungkhamna tawh na na dawn hi. Gitlohna tawh na na dawn a, sihna tawh na na dawnsak hi tuni in ah. Tuni in ah eite hih takah om hi hang. Jesu hong suahna kum tampi, kum 70, kum 80, kum 50, kum 40, kum 3 bangin ah tuni in ah bang nangin nang Christmas na dawn zia, Jesu hong suahna na dawn zia pen ken hong theihpih lo hi. Tuni in ah na nuntakna Herod bangin ah na dawn kha hiam? Mi lungdam kei ta leh nang tuni in ah hehna tawh na dawn kha hiam, ute naute? Mite la sa kei, phat kei in ah om ta siam a leh tuni in ah nang in ah tuate music a kitumte hong zadah kha in ah nam kha hiam? Khat veivei i nasepna khawngah Herod i bat hun pen tam veipi om hi ci-in ah ka ngaihsun kha hi. I sepna khat peuhpeuh ah ei za hong laih ding khawng om kha leh pen kiheh thei mawk hi. Ei sangin ah a siam zaw khat khawng om leh pen kiheh thei mawk hi. No na tua ci uh tam? Tua ci sam kei nu ciam mete. Ei sangin ah hong pil zaw khawng khat in hong makaih mawk leh pen kimudah thei mawk ahi ve. Tua pen Herod i lungsim na na hi mawk hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Phatna biakpiakna khawngah zong tuni in ah hong gen nuam ing, thangpi nuam ing. Media i kipiakna, worship i kipiakna, song i kipiaknate ah tuni in ah mite in ah amau i theih idea hong genkhak zenzen a tuni in ah sang siam in. Naupang a khangto ding kum 2 nuaisiah Herod in a thahna pen ei mu theih ding a genpak lehang, a khangto ding ciauciau, a kipan nuam ciauciaute eite in ah i sat mit tawh kibang na na hi mawk hi. Phatna biakpiakna, i nasepna ah Pasian a ding i mapannate ah tuni in ah mi pen pantah ding hi hang. Halleluiah. Mite pen lamsang ding hi hang. Herod in ah thu pia in ah naupang kum 2 nuaisiah thahsak in ah dahna kahna lungkhamna tawh kidim hi. A tawpna hi takah bang um hiam cih leh, Sawltak a lian 12 a neu 23na bang um lai hiam cih leh, Sawltak a lian 12 a neu 23na, Herod in mite Pasian phatsak loin amah phatsak ahih manin thakhatin Topa vantungmi in Herod cinasak a, a hut in amah na tum hi ci zen hi. Phatna biakpiakna khawng a maw, mite a ding dongtuang khak i hih khak a le tuni-in ah etlawm het lo ding. I sepna khat peuhpeuh ah tuni-in ah Herod bangin ah i kisa thei kha hiam? I pilna i siamnate tuni-in ah i kisak theihpih kha hiam? Herod pen sihsia mahmah in ah, vantungmi in sat in ah, a cina in ah, hong si in ah, hoih takin ah kivui lo hi kici lai ve. Gamlakah kipah in ah, musa neite in ah a san nei in ah om mawk hi ci ve. Sihsia, sihsia hi. Bang hang? Aman ah hong suak Jesu a dawnzia pen na kibang het lo hi. Hehna tawh na na dawn, lungkhamna tawh na na dawn, sinsona tawh na kidawn, sihna tawh na kidawn, a pilna, a siamna, a mai, a zaletna tawh na dawn kha ahih manin ah, ama tungtangah Pasian lungkim het lo in ah, Pasian tawh na na sat in na na om hi. Tuni-in ah i dawn Jesu khatvei i lungsim suaksuaksak ding hi hang. Jesu in ah nang le kei hong it luat manin ah vantung nopna nusia-in leitungah hong suak i theihsa ahi hi. Tuni-in ah la i sak ahi. Jesu in ah a suah nading, a lungah nading zong om lo liangin ah leitungah nang le kei hong it in ah hong pai ahi hi. Mite i a pampaite mah a zol ding, a la dingin ah hong pai ahi hi. Mite in ah nang bangzah in ah hong mawhsak, nang bangzah in ah hong mu cih pen ken thei lo hi. Jesu in thei hi. Tuucingte mahmah Jesu hong suahna thu tel a, Jesu mu in ah, Jesu hong suahna panin ah a zak uh kammal vantung mite gente mah hong gen ta ciang a nuntakna hong kilamdang hi. Mipil misiamte in zong Jesu a etlawm pen ah hong zem uh in ah hong om uh hi. Jesu hong suahna bawngbu ngaihsut lehang pen namsia mahmah ding hi. Bawngmu lakah zong a hoih lo penpen hi ci-in ah a kiciaptehna mun zong ahi hi. Ahi zongin ah tuni-in ah bangzah takin ah a etlawm lo penpen, a namsia penpen dinmun ahi phial zongin ah Jesu hong suah kipan ah tua bawngbu kinep pen man hi. Halleluiah. Jesu hong suah kipan tua bawngbu kinep pen manpha hi. Tuni ciang dong Bethlehem ah kum simin ah a pai pen mi billion, million 3 panin ah ci-in ah online ah ka et tak ciang ah na ki-at hi, average in ah na kiciamteh hi. A beisa hun in ah Jesu i a suahna bawngbuk pen namsia mahmah, namsia mahmah, uih mahmah, uih mahmah kha ding hi. A zong Jesu tawh a kisawhkhak nuntakna in, Jesu tawh a kisawhkhakna in manpha hi. Halleluiah. Na nuntakna Jesu na kisawhsak a, amen. Na lungsim sungah na nuntakna Jesu na suahsak a le tuni a manpha ding na, a manpha ding pa na hi hi. Halleluiah. Jesu hong suahna in ah manpha in ah tuni ciang dong mite painopna hong suak hi. I nuntakna tuni in ah ute naute, Jesu hong suah pen kum tampi tak dawn kha mah ding hi hang. Christmas zong kum tampi tak dawn kha mah ni. Na lungsim tuni in ah na kipuahpha in, na lungsim sungah Jesu suak nuam hi. Mipil misiamte in a neih tawp tawh Jesu hong namtuisak a, tuni nang in bang tawh Jesu namtuisak ding na hi hiam? Jesu dahsaksak lai ding na hi hiam? Amah nang sungah hong teng nuam in ah, nang sungah hong omkhawm nuam in ah, nang tawh thu kikumkhawm nuam in ah, nang tawh holimkhawm nuam in ah, nisim in ah na kiangah hong om den Jesu ahi hi. Tuni in ah hong om den napi eite in awlmawh kha lo kha hi hang. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ngia in zong kua nei a, vasa in zong bu nei buang hi. Ahi zongin ah Galilee gamah Jesu hong vak lai-in ah a ngah nang, a lu a ngah nang pen leitung bek hi. Tuni-in ah na lungsim sungah Jesu suaksak ta in. Na suahsak a ahih leh na nuntakna hong kilamdang ding a, a namsia mahmah, a kihhuai mahmah bawngbuk pen Jesu a suah tak ciangin ah mite et nop pen, mite pai nop pen, mite phak nop pen, mite muh nop pen bawngbuk a suah mah bangin i nuntakna hong suak Jesu i suahsak a ahih leh tuni-in ah i Pasian lungkim ding a, i zite lungkim ding a, i tate lungkim, i pasal lungkim ding hi. Halleluiah. I genna tungtawn panin ah eite tawh hong suak khawm nuam Jesu i cih mah bangin ah i lungsim sungah Jesu a suah theih nang hun pia, mun pia, a nungta kimciat i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, hunte siapa ap kik ni leh.